Akonze nkhani zimenezo. Atalota mfumu nthawi imeneyo anali ngati maloto zaka makamaka ng'ombe 7 zoonda, ng'ombenso 7 zonenepa, ndi anthu ankafunsana kuti ndiye mfumu yalotanji zimenezi. Kudabwera Yosefe amene adatanthauzira maloto kunena kuti, "Afumu, chenjerani, chifukwa ikubwera ng'amba osati yamasewera. Ng'ombe 7 zowondazi ndi njala imeneyo, ndipo ng'ombe 7 zonenepazi, imeneyo ndi nthawi ya chakudya chokwanira." Ndiye kudali kuti, "Ndetitani tsopano?" Mfumu sidapangire mwina koma kungotenga Yosefe kuti, "Mukadolo wako takhalapo, tamapanga zinthu zonena kuti dziko lino lisaone ng'amba." So ifeyo timatero kuti ayi, tisachite ngati sitinamve kuti chaka chimenechi ndiye kuti kukhale ng'amba yayikulu kwambiri, akuti imene sidachitikepo mzaka zambirimbiri zimene zadutsazo. Ndiye timanena kuti paja muvi woyang'anira suchedwa kulasa m'maso. Ndi bwino tiyikambirane ngati nzika pamene tikumva kuchokera kwa anzathu amene amaona nkhani za nyengo kumanena kuti ayi, koma teti tichenjere chifukwa kukubwera ng'amba. So timanena kuti tingachite bwanji ngati dziko kuti ng'amba imeneyi isapangitse nkhokwe zathu mukuzionazi kulowa njala mmenemo? Tingachite motani ngati dziko? Kapena mwina tingozisiya choncho nkumachita mapemphero kuti, "Ambuye, tichosereni chikho chimenechi chitipitirire"? Kapena pali zoti ngati dziko tikhoza kuchita limodzi madzulo ano, potengera kuti zidze pano nzatonse, njalayo ikhala ya tonse? Nsanje tuchitipa singayang'ane chipani, singayang'ane mtundu, singayang'anenso chigawo. Ndiye kuti ndi nkhani yoti wina aliyense adzakhala kulira malo mayo koto ine ndidyanji. Otiuzawo atiuza, alosera zimenezi, kapena tingopemphera? We just need to discuss this as a nation pa nkhani yokonzekera ng'amba imeneyi ngati dziko. Tiyambepo ndithu kuyamba kumva ndemanga za nzika kuti kodi akutsatira bwanji komanso akuganiza kuti tingachitenji. Pa line apa, mwaswera bwanji bwana? Ndaswera, Mr. Makala, msomali kumeneko. Ndaswera. Tikudziweni, kumene mwatiyimbira, komanso tichitenji ndi ng'amba imene atiuziratu isanafike? Dzina lanu, kumene mwatiyimbira? Ine dzina langa ndine Adison Jackson, kuchokera kumwanza, koma pano tili mdziko lija lakunja, South Africa. Ku South Africa uko. Kunoko ngati kwanu Koma kukumveka fungo limeneli kuti kukhala ng'amba, muliganizira bwanji ngati dziko? Tichitenji kuti tisemphane ndi ng'amba imeneyi? Okay, apo pamene ndimaona chimene dakachita apo pande kuti chisanzo ngati mwapeka chakula cha Yosefe, anati kupulumutsa zibalo wake, ndipo anaonana ali patali kuti ng'amba imene kuchitati ndikira bwanji. Ndiye kukonzekera padali patali pano, chifukwa mwachitsanzo kuli mbewu za nthire, mbewu zina zake mathu kumene kutsirira ukhoza kuzidya, pali mbewu zina tuku kuzilima padali pano. Mbewu zingofunika pano pangati boma lero panga chakuti kugula chakudya chokwanira, ndicho linga chakuti nthawi imene ikamafika apezeka fa. Mwachitsanzo ngona kuti pomafika myezi ngati imene kuti chimanga chakho chadula, palaka pano chimanga chedu chochipa, akagula chimanga chambiri, nkusinanso kuti adza kuti kasiku chidera munthu yogula ku Zambia chani, azakhala kuononga ma transport ambirimbiri. Koma panopa aguliro kwalimiwa cholinga kuti ng'amba ikamafika woti akakula ali ndi chimanga chorani chokwanira. Ndiyo linga zimene zingati zimenezozo, komanso kulimbikitsa anthu a mitimu kuti anthu kulima kwapatsana ndi mbewu zija zofunikira zija. Aha. Mwanjira ina mukulikhazika pansi boma kuti takhalani pansi kumeneko, muchiteko chamuna, ndi zimene mufuna kulankhula? Kwambiri, ndipo nkhani imene imene padakati pano chimanga chimweza ngati gari yawo gula kani 40 kani 50, 50,000 sinthu mbiri poyerekeza ndi imene amachita ku Zambia. Mwachitsanzo ku Zambia chatingoleza kuti amakagula chimanga cha akakula akula kani 3.5, koma ngati transport ya nyamaropa chira atani akazoti chimanga chake akugula pa 3000, ndikuti akuluza ndalama zambiri. Zokuti padakati pano akatugula chimanga chambiri nezi zakagula akagule maiko ena akunjeka ku Mozambique kumati pali pano pafunika anthu zokhala zimangovuta chonchi kuno kuti kupanira kale kulinga kuti kupanira palina akali nacho chimangacho koma sanga sangagule pano azikhale afuna khazikise kumaje kuti ine ndikhale walephera basi. Ndeno ei, dziko la Malawi choncho basi. Tathokoza. Tikumbuseni dzina lija ku South Africa. Ine Absalom Jackson, kuchokera ku Pretoria mweni mweni. Kali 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 mweni mweni Pretoria. Tathokoza kwambiri. Amenewo ndithu kupereka maganizo awo. Iwo ayamba ndi kulifotokozera boma zochita. Sitikudziwa kuti inuyo mukuona kuti ng'amba imeneyi tisemphane nayo ngati anzathu aku Aigupto mu nthawi imeneyo, nthawi ya Yosefe, tichite bwanji? Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera. Mwaswera bwanji, chemakawa? Mbuyanga, ine ndaswera. Ndiye tafika kuti kodi madzulo ano? Mulitu ku dziko lomwe si ku Malawi, kumunda ku Kasungu. Mulankhula bwanji? Ku Kasungu, si ku Malawi. Chifukwa chani? Ku Kasungu nkumunda. Kulankhula kumeneku nkolimbikitsa nzika. Ndikolimbikitsa nzika chifukwa nkhani imene mukambayi si ya dziko lonse la Malawi, koma ya ku Kasungu. Tayifotokozani, yakhudza bwanji Kasungu kusiyana ndi Malawi yonse? Koditu ku Kasungu kuno kulibe munthu amene amagwira ntchito mu office. Kunoko aliyense ni mlimi. Panopa kuti mupite ku Place Agriculture, ku General Farming kapena kwina konse, anthu amene amapangitsa rent minda, omwe ndi makampani akuluakulu awo, mukapeza kuti minda idatha. Adatha sikuti inalimi okha ayi, koma anthu amene amadamagwira ntchito m'maofesiwo. Utanthauza kuti aliyense ni mlimi. Ndi wasuti yemwe ndi mulimi. Ndi aliyense mmene mulili inuyo motero pamene popo tenu kukhala kuti nanunso muli nanu danga ku Place Agriculture. Tsono ng'amba ku Kasungu, ng'amba iyi, akuti uyu ndi El Nino, koma inuyo wake sadachitikepo ayi. Alankhula choncho ndipo sakubisa, zikumveka kwa aliyense. Koma izizi ifeyo sitiona kuti ndi nkhani yoti tidzidzimukire ayi. Inuyo, padali chifukwa chimene a Place Agriculture amadzalira mitengo program. Simungapite ku Place Agriculture, simungapite ku ma estate a agric, simungapite ku ma estate a General Farming osapezako mitengo. Nkhani tukambayitu njanyengo, si nkhani yoti yongochitika kuti yangobwera ayi, kuti talodzedwa, aa. Kodi mutipasa chithunzithunzi china madzulo anotu? Iyi ni nkhani ya nyengo. Ndiye nkhani ya nyengo sifunika mavesi, sifunika osanjikana manja, koma imafunika ochitapo kanthu. Ndiye chifukwa chake tili ndi nthambi ija timati ya DoDMA. Chabwino eh. Ndiye ku DoDMA kuja ali magawo atatu. Pali disaster preparedness, disaster prevention, komanso disaster response. Kodi tingapewe bwanji ngozi zogwa mwadzidzidzi? Usadula mitengo mwachisawawa, tisaononge chilengedwe chathu. Mvula ma pattern akakhala odalirika, akhalabe. Tikatero, tikasamala chilengedwe, sitidandaula nkhani za El Nino. Koma kuti zatigwera, tikonzekere motani kuti anthu awa asavutike ayi, asantofika moti avutika kwambiri bendiso ayi? Kuchita modya zikhawo. Aa, zisafike pamenepo, titani? Ndiyo preparedness. Nchifukwa chake mmaona kuti achina NOCMA, achina NFRA awa akugula chimanga, achina ADMARC akangalika kupempha ndalama kuboma kuti agule chimanga, kuti amene angavutike ndi ngozi ngati izi athandizike. Komanso kuti kodi tsopano zatichitikiradi, zachitikadi, ngati dziko titani? Ndi mmene tsopano muja timachitira ngati muja zidachitika za Freddy. Anthu asamuke, tapatse chakudya chomwe nchoti nchapompano, komanso tionetse zone kuti anthu awa ayamba ulimi wa nthirira. Ndiye vuto lomwe lidachitika ku Malawi, chifukwa chakuti chakudya ni chimene chimakhala pakati pa ndale zathu, sitifuna chakudyacho chizipezeka khomo lililonse ayi. Mukaona kuti Ministry of Agriculture, kuchoka momwe idakhazikitsidwira, kungochoka nthawi ya Ngwazi kufika pano, Ministry of Agriculture zimene imachita, imangochita za makuponi, za AIP kapena FISP. Oh, Ministry of Agriculture. Ministry of Agriculture zimene imachita, imangochita za makuponi, AIP kapena FISP. Amayenera kumatani kodi a Ministry of Agriculture? Chimene chimafunika chizichitika nchakuti panali chifukwa chimene kuti abwerera Green Belt Initiative. Anthu aja adabweretsa ndondomeko yonena kuti, ngati mungakumbuke, tidadzakhalapo ndi One Village One Product, OVOP. Zinthu zimene zija zidayambira kufera m'mazira, chifukwa One Village One Product imapangitsa kuti alimi komanso anthu kumudziko akhale kuti azizidalira, azipanga add value, zinthu zawo zikhala zoti zizikhala competitive pa international market. I see. Zikatero zithandiza kuti zinthu zija asagulitse ngati raw material, koma agulitse ngati final product yomwe kapanga fetch mitengo yokwera kwambiri. Koma chifukwa chakuti anthu fe timakhazikika pandale, One Village One Product komanso Green Belt Initiative idangokhala center yoti andale aziona kuti kodi apagula bwanji ndalama. Oh. Mukamba izi chifukwa chakuti zikugwirizana bwanji topic yathu ya inoyi? Inde wawa. Ku Green Belt Initiative itu adanena kuti mbali ina tizikolola madzi. Kodi anatero? Adatero kuti tizichita ulimi wa nthirira ku Malawi kuno. Eh, chabwino. Tsoka ndilo, atachoka late Bingu wa Mutharika, mzimu wake usamutendere, abwera Joyce Banda. Zimene zichanene kuti Green Belt Initiative itipitiriza, ndipo mkuchitika kwake iwo wali mtsogoleri wa dziko pamene anakatsekulira Salima Sugar, nikukatsekulira Malawi Mangoes kuSalima. Izi zokolola madzi ndi kuti abwera nchina Shire Transformation Trust. Koma zinthu zonsezi zapanga drag chifukwa chakuti anthu fe timatsogoza ndale. Pokamba pano panafunika dziko lathu lino tili ndi madzi abwino kuti timangotunga kumwa. Madzi amene ajawo ni osavuta. Tili ndi ma water bodies ambirimbiri. Bua ndi wamkulu, Shire ndi wamkulu, Luo ndi wamkulu. Tilinso ndi nyanja yoti ili ndi madzi, timane kuti is the third largest fresh water lake in the world, eh? Kutanthauza kuti madzi athu timangotunga kumwa, silichitika china chilichonse ayi. Koma chimene timakanikira kukhala ndi madzi okwanira kuti tizimawanthirira ni chani? Chifukwa Ndefunso. chakuti ndale za ku Malawi zimagona pa chakudya, ndi andalewo amakana kuti anthu ife akatipanga empower, anthu akumudzife akatipanga empower kuti zizikhala ndi chakudya chokwanira, amakana kuti ndiye kuti akasowa chopangira kampeni. I see. Ndiye vuto lakuno ku Malawi, timakutsogoza ndale. Izitu zosavuta izi. Ah, musaziphwekese. Aunena kuti vula ikhoza kudzagwa yodalirika mmeyi chaka chamawa. Kodi titanena kuti zamakuponi izi zakanika chaka chinochi, zalephera, titenge ndalama zino zipange channel, tapatsa amene tifunja adayambira a NEEF, umapanga za ulimi wa nthirira, umapereka ngongole za nthirira, umapereka ngongole, umapereka za ngongole, kodi pofika December, kodi dziko lino sitingakhale kuti alimi onse, mmaklabu onse, macooperative wonse tapatsa ndalama zokwanira kuti akhale ndi ma solar pump, kuti anthu aja azipanga, azigwiritsa ntchito madzi, azipanga ulimi wa nthirira? Tikhoza kupangatu. Tikhoza kupanga, ndi zosavuta. Koma vuto kunoku ku Malawi, kachitidwe kathu, timapanga zinthu, we are living in the past, eh? Kachitidwe kwathu, eh, chifukwa chake mpaka na lero ma cooperative onse kuno ku Malawi, kuti muone percentage yake amene ali ndi zipangizo ngati ma tractors, kupeza kuti muyanda osakwana even 10% ya ma cooperative athu ku Malawi. Ma cooperative nambiri, koma they are not empowered. Why? Anthuwa ndale zawo zimakhazikika pa chakudya. So mwachidule, ndale zimene zikutisokoneza mdziko muno. Ndale zimene zikutisokoneza. El Nino sinkhani. Kodi ino ku desert ito anthu amakhala, mudamvapo zoti kuli njala? Kuti umeneko? Ku desert, anthu amakhala ku desert kumene kuchapa, kodi sikukugavula kumene kucha? Chimachitika ncha pali madera yawo ndoti amachita owerenga masiku oti vula igwe pachaka, koma sakhala ndi njala. Koma chifukwa chani zimachitika zimenezi? Koma kunoku vula yambirimbiri. Ine kumwera vula sikata, kuMzuzu vula sikata, koma madzi onse aja timangolola aziyenda, azipita, aziyenda, azipita. Koma madzi akomwe enieni amativuta ku Malawi chifukwa chacha kachitidwe kathu, timaphonya pa ma priorities. I see. Ndiye ngati dziko tiye tichangamuke. Aloza Mbilizi, iyi ndi nthawi yonena kuti osati tikhale ngati mwamakese, ngati kuti anena mu anena dzulodzuloli ayi. Iyi nkhani kuti idatuluka kalekale, ndipo zonena kuti kubwera niyo tidambomva m'February, chifukwa ife anthu akuno kumunda kuKasungu timakhala mchidwi za nyengo, kuti tsono mmene tikukolola izi, kuti chaka cha mawa ulimi wathu tiyendera bwanji? Ndiye tidayambosuzumira pamene taona kuti, "Oh, kubwera El Nino." Tsono El Nino, kumwera vula sikugwa, Central Region vula imagwa yochepa, kumpoto kumene vula imakhala ngati yagwako. Koma tsono vula ikangovuta pa Central Region, ndiye kuti dziko lonse limakhala ndi njala, chifukwa pamene anthu amalima chimanga chochuluka ni pano pa Central Region. So ngati dziko tiyeni tione kuti zimene tikupanga prioritize ndi zogwira. Kodi za zimene tuziyika kuti izi zile zimene tiyambire kuchita ndi zogwira? Misonkhoyo aboma kwakatolera izioneka ntchito yake. Imodzi mwa ntchito yake ndi iyi. Ma cooperative apangeni empower, apatseni ma solar pump, ma water solar pump oti anthu aja agwiritse ntchito. Kuno kumakhala ndi dzuwa kuchoka pa 1 January mpaka pa 31 December. Zivute zisavute, kuno kumalawi kumawala, chithunzi timakhala nacho. Anthu kuti akapatsa ma solar pump ma cooperative amene aja apanga ulimi wa nthirira, ndipo akhoza kuti anthu aja pachaka akupanga produce more than two times. Chimanga chimacha masiku 90 pachaka, pali miyezi 12. Utanthauza kuti alimi akhoza kulima chimanga ma cooperative kwa miyezi, maulendo atatu, miyezi 3 iliyonse akolola, miyezi 3 iliyonse atatu akolola. Ngati dziko tilati tizikhala ndi continuous production, anthu ife sitingakhale ndi njala, sitingamadandaule izi, chifukwa chaka chino idzakhala opanda mvula kuno. Ah, yes, musapange choncho. Nanga tikuononga chiwerengero kukhala uku, chaka chino tidzakhala kunoko opanda mvula kuno Malawi. Oh. Zidzachitika. Ayi, koma Zidzachitika. musapange, ine ndiye nzasamukatu. Iya, tisadzasamuke, chifukwa dziko lizimene timalichita timakhala ngati kuti tikalisakaza ilili, tili ndili loti tikalipeza kwina kwake kuti zimene dzakhalenso dziko lathu zoti linokhale timayiwala. Tiyamikire kuti mwatenga gawo nkufotokoza, mpaka mwatchula aloza mbirizi ngati nduna ya zaulimi madzulo ano. Tikuthokozeni. Zetu tayamikira kwa basi amene una nduna wathu, ife kumunda tidalira iwo. Zikomo kwambiri. Usiku wopambana, ukasungu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Well, kupitirira kumva maganizo anzika ndi Yosefe kuti madzulo ano angathe kutipasa nzeru ngati zaku Aigupto. Ng'amba ikubwerayi tipange nayo bwanji, kapena tingochita mapemphero? Mwaswera bwanji madzulo ano? Ine ndaswera bwino kwambiri, Amakawa. Inu mwaswera bwanji? Ineyo, bambo anga, ine ndaswera. Ndathokoza kwa basi. Kodi tafika kuti? Fa nkhani ndi yayikulu kwambiri. Nkhani yayikuludi. Panopa muli kunsanje, ndimakonda kukamba mubwerezabwereza. Mwafika kuyambira dziko. Kuyambira dziko. Kuyambira dziko la Malawi, ndiyoti muli pa Nsanje ya boma, moti njala ikamabwera, ndiye kuti ng'amba ikamabwera iyambirenso kuno, monga mmene dziko lidachitira. Zandipatsa mantha, koma Chauta atikomere mtima ulendo umenewu kuti isayambire ku Nsanje ya. Nkadaterodi, komano pa James chapter 2 verse yake ya 17 komanso ngakhale ya 26 kukamba zofanana. Ati bwanji? Akunena kuti ndinene mchizungu chifukwa ine ndimakonda kuwerenga Baibulo la Chizungu, Chichewa chimandikonda kundivuta. So akunena kuti so faith without actions is dead. Nkhani yayikulu ndi imeneyoyo. Chikhulupiriro chopanda zintchito. Chopanda nazo ntchito nchakufa. Mkango kubwera, uoneka kuti uli pa chiopsezo, moyo wako uli pa chiopsezo, iwe umapemphera, ugwada kumapemphera, gudubuka malilime, "Fire, fire, Jesus!" Ayi, nkhani simeneyo. Nkhani simeneyo. Kapemphera while running. I see. So ukupemphera kuti Mulungu akuthandizire ntchito imene ukuchita, asati kuti Mulungu muyetengereko kamuyeza, monga iye adanena kuti usamuyese Mulungu wako. So Mulungu watichitira ubwino, watikonda kale kuti wationetsera kuti kubwera mkango kutsogoloko. Kodi umenewo ni mkango, eh? Mkango tu. Oh. Chimene chikufunika pano nikuti isanafike nthawiyo, ineyo pano ndizichita china chake chimene ndizichipemphera kuti Mulungu andiyankhe, kuti tsikulo likafika adzakhale mayankho. Nkuchitanji tsopano? Ndimafuna ndiyankhule nkhani m'magawo atatu ngati si four. Tapangani choncho, mutithandiza madzulo ano. Ndimayang'ana kunena kuti kodi dziko la Malawi adalitemberera ndani? Chifukwa pena pake timaoneka kuti tili ndi anthu adaphunzira, tili ndi anthu adapita ku sukulu, kuphatikiza inu ndi ine, koma tikuoneka ngati tangophunzira theory, practically sitifuna tiyike zinthuzo pa ground tizichite. So Akulu alipo amene wina achoka amene apa. adaliloza. Alipo wina wake amene adatiphimba m'maso ndithu, amene pena pake adatiseweretsa nikungofuna kuti utipatsa vema degree, vema PhD, vema masters, koma kuoneka kuti vinthu vopanda ntchito, njofuna kungotikwezakweza mapewa, utikwezakweza mashoda, tikamayenda anthu azidzazola ali mpepala, koma sitifuna titachita zinthu monga amene taphunzirira. I see. Ndiyankhule kunena kuti poyamba ndiyambe ndi nkhani ya ndale. Ena awawa amene achoka pompa nayankhulako nkhani ya ndale, ine ndimafuna nditsutsane nawo, koma mbali yake ndikugwizana nawo. Mutsutsana nawo motani tsopano? Kutsutsana nawo pena mponena kuti mmene monga alankhulira kunena kuti mwina kunali zinthu zina mmene mabungwe ambirimbiri amene atchulaja, zimene zija zioneka ngati zidatha chifukwa cha ndale. Ya, tikhoza kunena choncho mbali ina, koma mbali ina ndionena kuti zikuoneka ngati kuti Ambiri amene amabwera nkudzayambitsa zinthu ngati zimenezi amatipeza kufoka, kuti zioneka ngati Amalawi onse safuna zinthu ngati izi, koma zimene akufuna nkuti bungwe lichoke kunja, bungwe lichoke kwina kwake, lidzapereke chenicheni chimene akufunacho. So timafuna somba asati mbedza. Timafuna somba osati mbedza ayi. Imene ndi vuto loyamba. Ndiye timanena kuti ndale zikuononga mu mbali ina yonena kuti ndimanena kuti ine ndi ku Central Region. Mwina mukhoza kumvanso lilime langa amene likumvekera, ndi ku Central Region. Inde, likumveka bwinobwino. Ndakhala ndikungomva kuti ku Southern Region mvula imavuta, ulimi umavuta, mwina chifukwa cha topography imene kulili, ulimi sungatheke. Then ndimangomva, komano nditachitika chisomo chopangidwa transfer kuchoka Kasungu kubwera kuno ku Nsanje, ndidzaona ndi maso anga, ndikuona fa ndi pa ground po, nzoonadi, kuno ulimi sungatheke, makamaka wachimanga. Aa, kumachitikanji kumeneko? Kunoku topography, chinthu choyamba kwambiri ndi topography mmene kulili, mmene kudalengedwera ndi kwa mapiri, kotero kuti mudzale chimanga chichite bwino nzosatheka. Zimatheka here and there, koma tikuyika pa sikelo kuti tingadalire kuti tilime chimanga nkudyetsera Nsanje, nzosatheka. Ndikuti tiyenera tidalire anthu ena ake kapena dera lina lake limene mbewu imeneyi ikhoza kuchita bwino, because we can't run away from chimanga. Chimanga ndi staple food yakuno ku Malawi. So zotanthauza kunena kuti pali kwina kwake kumene Mulungu adatipatsa, kumeneko chimanga chimachita bwino. Ndipo kumeneko chimangachi akati achilime chikudalira fetereza. I see. Ndemuone pamene ndale zimatibwerekera ndi apa, mponena kuti chimanga chimachita bwino ku Central Region. I think, sorry kunena kuti ndina ku Central Region, koma ndimafuna kuti mwina ichichi ngati ena ake audindo waukulu amene ali kiwa m'Malawi muno, kuti ndi munthu wofunikira, atamva izi zimene ndikozoyankhula apa zikozathandizira. Chimanga chimachita bwino ku Central Region, ndanena kale, andimvetsetse, ndina ku Central Region koma ndili kuno ku Nsanje. Now, nkhani ya makoponi imachitikanso kuno ku Nsanje. Koponi mukayimvetsetsa ndikuti munthu agule fetereza. Kodi fertilizer amene anthu akuno ku Nsanje angagule ndi wachani? Chifukwa ameneyi akugulitsidwa kapena akuapatsa koponi mu nthawi yoti nyengo yavula ndipo anthu alima chimanga, komano it's inevitable, mene kuno kulili sizingatheke. Muyambana ndi gulu madzulo ano. Ndi mukaona kunena kuti mu boma la MCP zimachitika zina, mwina makoponiwo amapindulira ambiri aku Central Region poyatengera ndale imene zilili kuno kumalawi, koma mu nthawi iyi muona kuti amene akupindula kwambiri ndi akunoku, chifukwanso boma lini imene mtundu wake ulili. So ndimatanthauza kunena kuti bwanji boma litakhala pansi nkunena kuti no, chinthu chichi tichiyang'ane ngati dziko, tisachiyang'ane kuti ndachokera kuti, koma ngati dziko. Ndiye ngati ndifuna ndichichita chinthu chipotengera funso lonena kuti ndachoka kuti, ndiye kuti ndikhale kunena kuti yankho lake likhale kuti ndachokera m'Malawi, osati ku Nsanje kapena ku Northern, ku Southern Region kapena ku Northern kapena ku Central, iyayi. Koma ndine mtsogoleri wa anthu onse amene ali Malawi muno. Chingogwe munomu nchatonse. Ine amene ndipatsidwa ndodoyi ndizang'ane kunena kuti ndikulangana chinthu chimene ncha dziko, cha mnyumba mwanga ngati bambo mnyumbamo. Ndiye kuti ndakakhala ngati ine kapena maganizo amene ndinali nawo ine ndionera kuti bwanji anthu aku Northern Region, amene aku Southern Region, tisaganizirenso kwambiri za makoponi. Chabwino, ngati alipo ena oti madera awo ngati kwina kwake umene ineyo chaka chino ndalima nawo kachimanga kachitako, koma ndalama zimene ndalowetsa kumundako ndi zimene ndapindula, because ndakolola matumba 6 achimanga, koma si zimene ndimayembekeza. Pamene ndili ku Kasungu, malo ngati omweyo ndimapeza 42 bags. So ndatha kuona kuti no, kunoku ndi kuti boma lija limene livomereze kuti nkhani ya makoponi kusanje ayi. Titenge makoponi awawa, ndalama zimenezi tapatsa ku Central Region, atilimire chimanga chochuluka. In so doing, chimanga chidzakhala chochipa by demand, because zidzakhala ngati supply yachuluka, demand ndiyochepa. So tapatse kuthekera kumene ku Central Region kapena kumene chimanga chimachita bwino. I think I should run away from Mount Central Region, koma ndiyang'ane dera limene chimanga chimachita bwino. Kumeneko tapatse ti equipment yokwanira, atalima chimangacho, akalima chimangachi, chimanga chidzachipa automatically. I see. Now, nanga azanga amene zikuoneka ngati kuti by nature topography kwakana kulima chimanga, nawo ndiyaganizire motani amenewa? Tapezere mbewu zimene zikozochita bwino kumeneko, kandi mabizinesi ena ake, kandi chani chimene chikozowaganizira kuti kumeneko azichita, and then atipangirenso produce chinthu china chimene anthu aku Central Region aja adzachifunanso. Ndekuti tikhala ngati tikuthandizana ngati dziko. Buku lina, Akorinto achiwiri ngati soyamba, akunena kuti tidapereka Mulungu adatipatsa mphatso zosiyanasiyana. Eyi, ndiye munthu wa Mulungu. Ndekuti tikozopezeka mnyumba imodzi anthu 7, koma anthu 7 awawa wapezeka kuti wina ali ndi mphatso yotha kulankhula, wina ali ndi mphatso yotha kuyimba, wina ali ndi mphatso yotha kulangiza, wina ali ndi mphatso zake, wina ali ndi mphatso yodziwa kuphika. Izizi Mulungu adachitira dala kuti pamene mwana atatu tisasokeso kanthu, koma wina abwere ndi luso lake, wina abwere ndi luso lake. Pokutha pa zonse, pamapeto ake tionani kuti wina ndiofunikira, wina ndiofunikira. Izi ndikutanthauza kuti tikadakhala kuti timaonana choncho, dziko lino sitamadandaula choncho ayi. Mbali imene ndi andale, mukati muone munkhani ya ndale ine imandipsetsa mtima, ndipo ndimapemphera kuti ah, koma tizingofota, because ilipo nthawi inake ndaganiza kuti ndisiye kufota, komano ndimaona kuti ah, koma ngati zika ndikuti sinchita bwino, because imaoneka ngati wapanga chiganizo chifota cha mtima, koma tiyang'ane kuti impact yake ndiyotani. So ilipo nthawi ina imene ndaganiza kuti bwanji ndingosiya. Chifukwa chake ndi chani? Amene amaoneka ngati watuluka mbwalo kapena sali mbwalo amaoneka wanzeru kwambiri kuposa amene ali mbwalo, chifukwa nthawi imene nkudali kunja kwa chinthuchi. Akadzabwera muno mofuna kupanga serve ma interest a Malawi, amayamba kaye iye ndi kwawo, osathandizira anthu amene akhala kuvutika, anthu amene akhala kumupempherera, anthu amene akhala kuti munthu uyu adzatitenge patsogolo, adzati kuno timati kuti adzatiphetse pachisena, adzatithandize kutsogoloko. So ndi mbali imene Mulungu ayenera kuti yang'ana. However, mmene ndanenera muja kunena kuti faith without actions is dead, ndipo ngati mupemphere osagwira ntchito, Mulungu mudzamuona ngati wonama. Tikuyamike. Mbali imene ndimafuna ndithawe, komwe ansanga kufuna yang'ana mwayi wanthu ena kuti alankhulekonso. Oh, kodi mukadali? Pali mbali ina imene ya ndale ndichokeko, koma pali mbali ina. Ah, ndimafuna ndiyankhule kunena kuti mmene Mulungu analengera dziko lino, mvula imaoneka ngati adayipatsa nthawi kuti izigwa munchokera mu nthawi iyi kufika mu nthawi iyi, malingana ndi dziko lake. Ndi kuno kwathu kuno tikudziwa kuti mvula imachoka mwezi uwu, pofika pa nthawi iyi imakhala yaleka. Komano zoseketsa kwambiri kunena kuti timafuna kuti tizilima chimanga mu nthawi yokha imene Mulungu adatikonzera kuti mvula izigwa, mpamene madziwa Mulungu amatisungirabe kuti no, ngakhale mvula yagwa nayisiya, madziwa ndikusungirani kwa kanthawi, mukhoza kukhala nawo madzi aja nkumango aona. Mwinanso woseketsa kwambiri nkumakachitiramo chimbudzi muno, moti madzi amene aja tikadayang'ananso, okay, takolola kugwiritsa ntchito mvula kapena madzi ochokera kumwamba, koma nanga madzi amene Mulungu watisungira mzithaphwiwa, madzi amene asungidwa mzitsimewa, mnyanja ndi mwina mitsinjemo, tingapange nayo bwanji? Ndi nkhani ya nthirira chadakamba pa anthu ena kunena kuti zinazi timenena kuti sukulu imene tidachita anthu osiyanasiyana, ma ministers osiyanasiyanawa, tatiye ndizike pa ground, anthu tapange tiapatse equipment akuluakulu, muona madzi awa tikhoza kupanga izi, izi, izi. Talimani mbewu imene kuno imachita bwino, inu tapangani izi, izi, izi. Talimani mbewu imene imachita bwino, inu tapangani. Fatu dziko lino ndilodala, Mulungu adalitalitsa, dera lililonse lili ndi chinthu chimene Mulungu adachipatsa kuti malo amenewo akhoza kuchita bwino. So mwina pomaliza, chifukwa choyang'ana kuti mwayi uwu umasowa kuti munthu alankhule paluntha ndi asamalirera nthawi, koma ndimalize nkunena kuti tatiyeni ndale tizike pena pake, tiyang'ane kaye kuti dziko likhoza kuthandizika motani ndi ife anthu amene Mulungu angotikonda kuti munthu amene tikhale patsogolo pa anthu amene ali pambuyo pathu. Tatiyeni tiyang'ane kunena kuti kodi popeza mvula ikuyamba mwezi uwu kulekeza mwezi uwu, tikalima chimanga nkuoneka sidachite bwino, kodi nanga madzi otsalawa tikhoza kuchita nawo bwanji? Nanga kodi pamapeto pa zonsezi, ineyo ngati mtsogoleri amene ndikuchokera ku Thyolo, ine ngati mtsogoleri amene ndikuchokera ku Mzimba, ine ngati mtsogoleri amene ndikuchokera ku Lilongwe, ine ngati mtsogoleri amene ndikuchokera kaya ndikumulanje, ndipange zinthu zoti ena ake amve kuwawa chifukwa chakuti ndikuchokera lero zakuti? Chifukwa ndikuyankhula mfundo yonena kuti yomachita kuti akuti amve kuwawa chifukwa chonena kuti mukaona chaka chino chimanga chatchipa kwambiri, anthu nkumaseka, nkumasekerera kuti chimanga chatchipa, koma tiyang'anenso pambuyo. Kodi mulimi amene tikumpweteka ameneyi, amene analima chimangayi, mukunena kuti mwachitsitsa chimanga ndipo nkumasekerera, yes, kutsitsaku nkofunikira, koma tiyang'ane kunena kuti kodi mulimi amene anayikako chani kumunda kuti akolole? Kodi munthu amene tikumulimbikitsa kapena timupanga demotivate? Kodi chaka chamawa adzalichitiranji? Adzapanga zomwezi kapena adzangolima cha mnyumba mwake? So zinthu izi pomaliza, aliyense akonzekere ngati munthu, ngati citizen, ngati nzika dziko lino, komanso pamapeto ngati dziko tiyang'ane kuti mkango kubwera kuti ndidzathawe bwanji. Koma ngati sitidzasintha kachitidwe ka ndale zathu, popeza kuti democracy ukhoza kuchita zimene ungafune, zimene ungalankhule nzomveka, tidzakhala anthu odandaula mpaka kalekale. Mulungu azitichitira chisoni. Koma mpomaliza, chikhulupiriro chopanda nacho ntchito nchakufa. Tikumbushe dzina lija kunsanje, bambo anga. Aliki Yohane, pansanje boma pano. Pansanje boma. Mukhale ndi usiku wopambana. Mwalankhula si lerolo, sitinachite phuma kuti tiziyadula anthu fa timafuna the wisdom of Joseph kuti tichite bwanji. Ndiye tikuyamikireni kuti inuyo mwabwerapo ngati mmodzi mwa achina Yosefe am'Malawi muno kupereka chithunzithunzi. Khalani ndi usiku wopambana kumsanje. Ambuye atithandize. Inunso khalani ndi ntchito yabwino. Thank you so much. Well, kupitirira kumva maganizo anzika, ndi anthu ambiri amene akuimba, ambiri akuoneka ndithu akulankhulanso pa Facebook. Mwaswera bwanji pa line apa? Ndaswera. Mwaswera bwanji wawo? Amadera, mukuoneka mwafoka tu kwambiri. Nkhani ya ng'amba yomwe. Tsopano dzuwa ndi usiku, usiku uno zikugwirizana bwanji? Chifundizi chija cha dzuwa la masana chimakhala chikutipweteka madzulo ano. Ukodieti. Ndithu ndithu, Mr Makama. Shehe wathu kuchokera ku komwe uko ku Kasungu, bambo Madera, nkhani tu sitikuyibisa, tikuyilankhula chonchi, ndiye tingofuna nzeru kuti ngati dziko tichite bwanji. Fa Yosefe adathandiza iyeyo, sakuti anali mwa Igupto tayi, koma uku adaliko ngati mkaidi, koma adapereka nzeru mpaka dziko nkukhala lili pabwino. Dziko limukuliona bwanji ng'amba imene ikubwerayi? Ena akutchula kuti ng'amba iyi ndi mkango ofunika kuthawa. Kodi ngati zili choncho, tithawa bwanji, amadera ku Kasungu kwa Wimbe? Ah, tinene kuti ngati Mulungu walenga zoti ng'ambayo itipeze, imeneyo itipeza ndithu. Musapange choncho, mutipangitsa mantha. Ati tu ndiyoti sinaonekeponso tuyayi. Amatero ndithu, sinanga palibe amene angasinthe pologalamu ya Mulungu. Sa inunso ngati shehe, ndese mukutilimbikitsa bwanji m'Malawimo? Anzanu abwera ndi mavesi pompano, inu mukanabweranso ndi sula pano ndikutilimbikitsa madzulo ano, kwa mungobwera kutiphwasula nkhosa, tilowera kuti tsopano? Ayi, koma ndikukamba chilungamo, zinazi tizingompasa Mulungu. Kwathu kuno Mulungu anatidalisa ndi madzi. Kwathu kuno Mulungu anatidalisa ndi madzi ndithu, tili ndi misinje, ndi nyanja. Timayeneka kusintha kwambiri mkaganizidwe, osamangodalira ulimi wakamodzi pa chaka. Timayeneka tizilowanso ndithu kumadimbaku, madzi aja tizagwiritsa ntchito yoyenerera. I see. Kalekale ankati kunali masikimu nthawi imeneyo, ungatabwereranso amene aja aboma funga atakhazikika, kutakhazikisa ndithu mabungwe ena ake kuti aziyang'ana za ulimi wanthirira, kuganiza ngati kuti ngati ziko titha kupuluma. Pano patikang'ana kwathu kuno mmisika, dowe ni wambirimbiri, kumakira kusowaso wogula. Dowe? Dowe kapena kuti mondokwa. Chimanga Chimanga chakudimba. Chachiwisi ichi? Chambirimbiri, anthu achira kugulisa, anthu amagulisa ma 500, 300, kusonyeza kuti kaganizidwe kathu tamba kusintha. Ndipo zati zapitirira choncho makaganizidwe kamene koko komakhulupirira ulimi kawiri kapena katatu pachaka, zanjalazi ndikuona ngati kuti tikhoza mangodanda chifukwa cha fetereza. Ngati kuno kwathu kuno Kasungu kuno, anthu ambiri amachilimika kwambiri. Sititopa ayi nkulima. Timati tikachoka kumunda timapitanso kudimba. Moti panopa tomato ni mpwechempweche, chilichonse kunoko ni mpwechempweche. Zoti timapanga tu podziwa kuti nyengo ya mvula nthawi inake imatha kukhumudwitsa, mvula imatha kubwera mofulumira ni kuthawanso mofulumira. Kapena kuti tili ndi chizolowezi kuti mvula imayamba Novemba, koma chaka china chake Mulungu atati wazasintha pologalamu yake, mvula yake muzayamba January, ndikuti ambiri zakhala titawocha, tizanguti angakhwesi zachitika chaka chino. Komano tikakhulupiriranso kwambiri ulimi wakudimba uwu, poloboma ukayikapo maganizo kwambiri pa ulimi wakudimba uwu, kuti ngati ziko chakudya sichizakhala chokwera. Chakudya kuti chizakhala ndithu pa mtengo wabwino, komanso ndikhulupirira zoti sipazamvekanso mawu kuti ayi, akulu chikagule chakudya ku Tanzania kapena ku Zambia. Zakhala kuti dziko lino tili ndi maboma ena, Kasungu, Ntchisi, Ntcheu, maboma oti amayimirira kwambiri, amadyesa mizinda ikuluikulu. Tili ndi madzi kuSalima, Mangochi, Machinga, Nkhotakota, mwambirimbiri mene munthu atakhazikisanso masikimu abwino kuti kuzilimidwa nthu chimanga, ma mega farm aja amanenedwa, zikhoza kutipindulira ngati ziko. Komano momwe panga zimene timalimbana ndi zinthu kuti zingapite pasogolo ndi dziko lathu, pali zinthu zina zimachita kuoneka kuti ayi, izi zitu ngati ziko sizingatipindulire. Komano ngati ziko atati alimbikise kwambiri ulimi umene wanthirira, kuti nkhani ya njalayi, kankhani kuti ayi, kubwera ng'amba, tizangoimva kuti ah, zibwera, koma ife ngati ziko. I see. Ngamang'ane kwambiri kunkhokwe kuja kuti ayi, poti chimanga timaona kunkhokwe kuti chimanga chikuola, chimaola ndithu. Ndi ngati ziko tingomakhala anthu okhozeka kuti anga zatipase Mulungu, tizachilandire mwasangala, osati zadane nacho ayi, chifukwa chimenecho ndi chikhozero chomwe wake Mulungu. Ndakumvesetsani. Inoti ndimati mtero. So pamene mulipo, simulipo nokha kuti ntha kunong'onezani nkhani? Eh, ha. Inu ngati shehe, tengani Sande likubwerali thumba la dowe, tomato amene ali mpweche kumeneko. Mbatatesiso musaiwale. Mbatatesi, mundipeze nazo chaku 49 uku. Kuli farewell, tikusuntha kumene kulendo wa kungwenya mpingo waganiza choncho. So ndimatero kuti pa farewell ndile, ndilandira mphatso kuchokera kwa inu, dowe. Ayi, iwetu osadandaula, chachikulu amatiuza. Zoona. Zinako ambuye aona kuti atani. Ndathokoza kwambiri, Bambo Madera, shehe wathu pompano pa Luntha Television. Mumatiyimirira komanso mumatilimbikitsa mukayimba foni. You are another Joseph tonight amene mwatipasa kuthekera kuti tione mene tingachitire ngati dziko. Tikumane Sande chapamvama apa. Zikomo kwambiri. Well, kupitirira kumva maganizo anzika, kodi kumene muliko zikuyenda bwanji? Mwaswera bwanji pa line apa? Tili ndi anthu ochuluka kwambiri amene akuyimba foni, nkofunika timve. Mwaswerako bwanji pa line apa? Kudazukulanga. Ambwe. Program yachizomwe ayiyambisa kukhala Luntha exclusive. Kodi tuzili choncho tumadzulo ano pazifukwa zoti tifuna the likes of the Joseph kuti atipase upangiri dziko lino, chifukwa tikangokudulani mulankhula pang'ono koma tiwala mfundo zina. Koma ndiye ndiyambira pa inu, mulankhula 20 seconds. Ine ndilolatu. Eh? Ndalola, apakuthira nkhondo ndi anasitu. Bambo anga, muliko bwanji ku Mwanza, bambo Pita? Kuno kwabwino zedi, tope kukapitolo. Ayi, achauta akutisunga muno mulilongwe. Ayi, kutentha kukuchitikadi. Nanga tipanga bwanji? Ndi nthawi yake. Nthawi yake. Timafuna timve maganizo anu chifukwa akuti ni mkango umene ukubwerawu, tiupherere bwanji? Ndi nkhosa. Ndi chani? Ndi nkhosa. Ah, ah. Azukulanga. Ine wawa. Joseph kuti aonekere bwinobwino, Mulungu antumize kumene kuchako. Sikuti Joseph ndi amene anali wamphamvu, ah, ah. koma Mulunguyo ndi amene anapasa mphamvu ma Egypt kuti amkhulupirire Joseph. Oho. Munimvetsetsa bwinobwino? Ndikuwutsatirani. Sikuti Joseph ujatu anali dolo yayi. Kaswiri ndi amene anali ogonja uja, Potifara uja, kunena kuti kodi kuti chani, anali nkuthekera kosamumvera. Ndiye kuti Mulungu anazera mwa Potifara kuti amuonesere Joseph uja kuti aoneke ngati dolo. Ah, ah. Pamene pali tisapasokoneze. Ndikuyankhula ndikunena kuti kumalawi kunoko vuto limene liliko, matenda mu ubongo. Ah, ah. Kumalawi kuno, amalume, kuli njala ya mu ubongo kwambiri. Kuno sikuvutikatu. Ubongo wathu ndi odwala. Odwala, komanso kudwala kwake sikwapang'ono. Ndikupasani zitsanzo. Simuyambana ndi anthu? Ayi, zitsanzo ndikukuuzani zizoona ni maso, osati zoti zandale, zoti kuyima pasanja nkumayankhula, iyayi. Tandiuzeni zitsanzozo. Tili kuno kumwanza iti, koma kumuzi ndi kumachinga uku. Mukumbukira kunena kuti chingati sitikulakwisa, chaka chatha news zinali paliponse kunena kuti kwa Mtumbwinda kumachinga anthu akuti achiteza kukomoka. Dzinalo mwatikuwa ndani? Kwa Mtumbwinda kumachinga. Ndikutchula dzinalo ifoti ndikukuziwa, ndikumene takulira. Kwa Mtumbwinda? Kwa Mtumbwinda. Kunali chitedze, anthu amadya kumene. Chiteze, anthu amadya chiteze. Nkhani imene inamveka. Koma inuyo azukulanga, mumachenera pamenepo, mungavale katu zovala zopitirira 150,000 nkupita kumakatenga zikhawo ku mtsinje, ndiye kuti mutu mwanu muli bwinobwino? Ah, iyayi, ndiye kuti mwina pena. Alright. Kwamene kuchaku ndalama ziliko kumachinga. Kumachinga tinazunguliridwa, tinali ndife anthu odala, tinazungulira mbali ina Lake Chilwa, mbali ina Lake Chiuta. Anthu amene amakomoka aja amakomoka kumatavala trouser wa 60,000 wa muchopo ya machina, timati ya muchina. Anthu amene amakomoka aja amakomoka atavala gwanda ya chekicheki ya 40,000. Kodi nthawi imene ankapeza 60,000 sankadziwa kuti njala ibwera? Simulankhula bwino. Ineyo ndine musandikhale ngati mukundisusa, ngati fa kunena kuti pamawa wina wakabwera zatimanga, tiye tiziyankhanana kuti wina wake atengerepo phunziro. Inuyo, mmene munkapita ku college kukaimba sukulu, anu munadalira MP wakumuzi kwanu kuti akupangeni orient kuti mupite ku sukulu mulimbikire? Ayi, MPI mumu palibe kuti ndinatenga ndalama za MP, ayi. Chabwino, ndiye tinene ku PIM kuja kupatwa samwana mvekaja kumene kuja, alipo amene anakupasani motivation kuti mulimbikire sukulu kumene kuti kumene kuchako? Ine ndaphunziriranso kachaso. Mwaona? Alipo amene ammansirira kunena kuti mukalimbikira sukulu muzapange chakuti chakuti, ngati mmene alili awo? Iyayi. Pambulumbuzi kuja mungasirienda? Ayi, ayi. Zinali mumutu mwanu kunena kuti muchite zinthu ngati zimenezo? Eh, zoona, eh. Anthu akunena kuti El Nino, El Nino. Kodi El Nino amene akunenedwa ayi, mbuzi zifa? Chikukanika nchani kungosintha? Timatenga 10 acres kumalima chimanga, pamene mbuzi timazilima, timaziweta pa 450 square meters, 15 by 30. Kodi 15 by 30 ndi 10 acres amene timakhapa, chabwino ncha mazaonera kuti zina lolima ndi lochera, koma chilungamo cho timakakhapa dothi. Chilungamo ndi cha? Timakakhapa dothi. Kukhapa dothi. Misala, chifukwa ulimi weniweni wakupanga anzathu maiko ena, kutenga magreda kumakapanga munda, kusosa zachizungu zichi, koma ife misana, madiski kusemphana, titatenga ojen agilimo kumamenya dothi, atiti kulima. Mwampatsa. Tsono ulimi umene Mwampatsa. ndikuononga mphamvu zambiri, kungopeza mbuzi zochepa ndikumaweta, komako kupindula chifukwa cha mumaziwa kunena kuti chimanga chinabwera ife tikudyabe sampungu pakhomo pano. Ah, ndi mwandibalalisatu. Ah, kodi mwachokapo apa? Basi, achokapo okha kumwanza ndi network. So potengera kuti ndi network yachita chipongwe, ndiye kuti tasala ndi 5 minutes kuti tisunthe pano, koma amafuna andifotokozere nkhani zofunikira kuti tonse tizimve ngati nzika. Koma bwanji tione kuti ena kuti bwanji. Mwaswera bwanji? Taswera. Mwaswera bwanji? Bwana, ndaswera. Tafika kuti madzulo ano? Kapala muli kumchinji kwa Nkhwazi, Gilbert Kapeko. I dala mdziko munotu ng'amba sakubisa, koma mwafotokoza umakhala ngati kuti tangoimva nkhani ija nkukhala pansi. Tichite bwanji kuti mwina ng'amba imeneyi isalowenso mu nkhokwe zathu, zimene tili nazo mdziko muno? Chimenetu chakhalitsa Malawi pasangokhala chete, ngakhale azanyengo akukamba za ng'amba imeneyi, nchifukwa chonena kuti kuno kwathu tidalowetsa kale maganizo onena kuti nthawi zonse boma lizithandiza anthu ovutika. Kodi nchoncho? Eh, ichichi chili m'maganizo mwathu mwa ife Amalawi, zomwe zikutanthauza kuti tidazerera kuti boma lizitichitira zinthu. Ichichi mawuwa tikamakamba pagulu umakhala ngati mawu achipongwe, chifukwa iwe ukamayankhula kamati anthu akuno kumalawi ambiri ndife aulesi. Ulesi wina umakhala ulesi ukaganizidwe. Lero ulesi uwu wapangitsa ngati anthu amene tili kuno kumamidzi ayi, koma ndi anthu amene amakhala mipando, chifukwa anthu amayenda kubwera kuno kumudzi, amalonjeza zinthu za ntchito zachifundo mulo mwa ntchito zachitukuko. Amalonjeza ntchito zachifundo mulo mwa ntchito zachitukuko. Aa, ndiunikireni pamenepo. Pamene pandifotokozere chonchi. Pakusiyana pakati pa ntchito zachifundo ndi ntchito zachitukuko. Ndiye aya ma MP athu aja, atsogoleri athu, timawauza kuti aja azikagwira ntchito yachitukuko, osati ntchito zachifundo. Kodi ma ma MP amagwira ntchito zachifundo ma MP? Adaleka ntchito zachitukuko. Inu simdabwa kuti panopa tikamakamba za infrastructure timayamika za Kamuzu kalekale, chifukwa muchidziwa, Kamuzu amachita chitukuko, kasamagwira ntchito zachifundo. Inetu mulamuliro wa Kamuzu munalibe, ndali ndisadabadwe, koma panopa leleku chinthu imene ugwiritsa ntchito panopa tsiku ndi tsiku chimakhala infrastructure imene adachita Kamuzu kalekale. Waona? Ndiye ma MP onse wathu aja pali na 20 ya 28. Mwati? Ma MP onse aja wathu ena kuno ku Malawi amene aja akati akati amene achoka apite kuno kumamidzi kukagwira ntchito zachitukuko, sakakapita parliament muja. Chifukwa ife awo aja adanamiza anthu akumudzi amene amavota ntchito zachifundo mwa ntchito zachitukuko. Chikhambe chita chitukuko amene ajawo, Malawi bwezi yolemera zedi. Tsono poti akumvetsera ma MP wo, apange bwanji kuti pasiyane kuti izi nza zachifundo, izi nzachitukuko, chitukukocho kuti chionekere achitenji? Akumvetsera panopa, sikutinso angadane nanu, koma kuti mwina athandizika munzeru. Chabwino, pepe mafotokoze chonchi sala. Timakamba Tikakamba titakamba nkhani ya ng'amba, ndiye tilunjike kwa alimi. Ya, ndiye mlimi ukamuwuza kuti iweyo mlimi, pokhala iweyo mlimi, sinigwera chifundo kwa iwe, chifundo kwa iwe, ndiye ndibwetsa subsidy ija tigamfarire zititani, sinibwera chifundo kwa iwe, koma nibweretsa mitengo ya zinthu zimene mumagwiritsa ntchito polima iniyo zikhale zotsika. Two, mukalima mutakolola, ine nibweretsa mitengo yabwino, tisaka misika yabwino kunjaku akugweni zokoza mitengo yabwino. Ndito alimi ambiri akhala alimi ambiri zedi. Mmalo mone kuti mlimi panopo wina aliyese ndipo kuno kumudzi ulimi akuzogeza alime chimanga chambiri sizingatheke, chifukwa chonena kuti iwo achaita awupha ulimiwo uku makamba za ng'amba. Tikamba tichita bwanji mantha ndi ng'amba pamene ulimi wapha? Mwachitsanzo, ma mega farm achi amagawo amapanga ma mega farm atazilima kumadimba, size zidafa zimene zija nakakothera kukhalako. Ndipo tichitezera kuti Malawi akatigera zinthu akatere akatere akatere, Malawi akhala osoka mpaka kalekale. Ntchito zachifundo zimene anthu amalimbikira adapha ulimi, ulimi aphadala woka ng'ombe ya mkaka, ng'ombe imene anthu ng'ombe imene imapereka mkaka, timadziwa kuti ng'ombe ya mkaka ofo ipatsa bwino zakudya komanso ipatsa madzi ambiri. Ndiye ng'ombe suyipatsa bwino zakudya, madzi ambiri suyipatsa, mkaka ikupatsa kwa ndiye ng'ombe imene ukapija payi aa ili kwakula ife ndinaona pa mutu wanu pemene pale lero ndinaona kuti ayigubula, naona kuti kubwera chilala cha njala kutsogolo. Adapanga consult kulimi, nupanga maudindo abwino kumene kuja. Ifeyo kuno kwathu ngalisanamira ya Malawi kukulimi kozereke libwa popanga mabajeti alimi alimi timapanga na kurudi kuti alimi khanaoni popanga bajeti ya ulimi, poti nduna ya agriculture imangokhala sigwira ntchito. Ah, ayi ayi, msatero. Ah, amene achabweza ne kuti alimi ang'ombe zankakala gweni pano mmakumana mmavuto wanji, mmatenga nthawi itali bwanji kuti mkapange produce walilire ya mkaka? Amene achi zimene zichezo azike mumapulani awo aja. Ino alimi achimanga mukumana mmavuto wanji? Koma awaja amankabwera kuti chimanga chikhala 20,000, koma hawo anthu achapanga produce bwanji? Useless kwambiri vonse mbuli vitsiro vija vikutsogolo. Pepanitu, tilibe maloya apo kuti tikayimba cha atiopsezaso, koma perikamba ndithu ndikuti anthu aja mbatama umbatama mecho Malawi ikhala yotsoka mpaka kalekale, mpaka timamika Kamuzu. Kamuzu anapanga chitukuko kalekale ndikulibe amamwera Kamuzu lesana pali, koma chitukuko chamusera kalipo bwanji? Anthu amopa lamulo, popa lamulo iwo Kamuzu chamabwetsa dongosolo labwino. Anthu akalima mapindu, anthu akati tiye ndimangani bridge apa, amamanga zinthu zolimba, samaba simenti chifukwa amaopa lamulo. Panopa awazi amatenga kuti munthu akangoti anu ufulu wa anthu eni ufulu basi, mmagawa vinthu vaulere chani zopanda pake, zinthu zimene timalimbikira. Nde Malawi akakhala osoka mpaka kalekale. Endi kuno ku Malawi anthu amene amakonda Malawi, anthu 100 aliwonse, anthu amene amakonda Malawi sakwana atatu. Inu mugeza kuti munthu akalime chimanga, bagi la fertilizer paite 205,000, ndakamugula chimanga 20,000 bagi, ndili munthu amene atsogolera ali nzeru mmenepo? Ah, musatero. Ah, inu Malawi akakhala ovutika mpaka kalekale. Malawi mpaka ife tangovutika tiyatalola te zabwino, anthu saombera m'manja. Timu yatsikana ikamenya bwino mpira, bwerako kuno motombera m'manja, vina voimba vozenzeka vika chimeze wanthu awo atsikana kuti naleka menya mpira unaleka numangoonelera aleke vimeja vigwira vimange, ndiyo basi Malawi timayiphadala roka. Pepani tankhula choncho, koma be Malawi timayiphadala roka ziko. Ayi, tithokoze kuti mwapepesanso kuti eyi mwalankhula. Mukhale ndi usiku wopambana. Ndikumbuseni dzina lija kunchinjeti? Kunchinji. Basi, mwatsekatu program. Dzina lija? Kameko Gilbert. Mukhale ndi usiku wabwino. Chau. Zikomo. Basi titherepo chifukwa kukulowera program ndikuti sungamvesese, komanso bwino wake nthawi yatha. Ndikuona mchipinda china chowerengera nkhani, Fales Chidzombe ali kumeneko kuti posachedwa apa nkhani zibwere pa 7:30. Ndiye wonga ntchirwa ndi amene ali pa makina. Nkhani zimene zayankhulidwa pano muonesetse bwinobwino, sikuti zachokera kuluntha koma kuti kwanzika. So chimenechi ndi chi disclaimer kuti zonse zayankhulidwa mpulogalamu ino tikukamba zoti ndi maganizo anzika. Koma nchifukwa chani tinatero kuti tikambirane? Chifukwa njala ngati ingammenye dziko lino singayang'ane nkhope iyayi. Mwina ena ali mpogwira koma ndi ochepa. Zidze pano nzatonse. Malangizo amene Amalawi apereka ndi amenewa kuti kubomaku tayesetsani kuti mudzuke kumeneko, kuti zina ndi zina zofunikira kuti muchite mwansanga nzofunika kuchita mwansanga. Pakalapakala nthawi itatha. Umapezeka kuti wagwira m'maso mwa munthu. Ineyo ndine Moses Makawa. Ongani Chirwa ndi chonse pa television. Stand by for our news at 7:30, ndipo adoration ili pa 8:30. Mwakoma nonse, bye bye.